burya umuntu aravye agasoma urwandiko rwasohowe na Gervais Rufyikiri yigeze kuba umukuru w'inama nkenguzamateka arongera araba n'icegera ca kabiri c'umukuru w'igihugu ajejwe ivyo butunzi. Muri urwo rwandiko yasohoye mu mwaka wa 2016 mu Kirundo umuntu yovuga ati ni ko guhinduka ngo bave mu muharugwana bacike umugambwe wa politike mu Burundi CNDD-FDD vyarawutaye kuwa amazi ku buryo uyu munsi ubura yuko babandanya ivyo vyo mw'ishamba canke bagiye mu vy'igihugu. Ariko hagati aho hariho umutwe mutonya w'urwo rwandiko uvuga uti ingene CNDD-FDD itwara mu kuboreza igufa abantu, mu guturubika abantu. Uwo mwubahwa aravuga ati ukuboreza igufa abantu n'ukundi gufata abantu bukoko, ati byararanze cane uwo muhari ukiri mw'ishamba. Ati kubera iki babigira gute? Yavuga ko abo bantu bakiri mw'ishamba bimba ibinogo bita ihandagi, no kuvuga byari binogo bimba mu kuzimu bito bito, maze nta muco wabayo, kandi byaba birimwo amazi. Abapfungwa babo rero baca babatayo, hanyuma bakaza bakurayo babakubita inkoni 53 ku munsi, no kuvuga mu gitondo, ku mutaga, ku mugoroba. Ivyo bikamara nk'indwi zingahe canke amezi. Arongera akavuga yuko abagwanyi benshi bababaye gose, mbere benshi bahavuye bitaba n'Imana kubera uko kuborezwa igufa no gufatwa bunyamaswa. Aratanga n'uburorero ati mu bantu bagiriwe ivyo bintu harimwo uwitwa Wagara Melchior, aratanga akarorero ka Leonidas Hatungimana. Mu bishwe aravuga Dr Mariko Nahimana n'abandi bishwe muri ubwo buryo. Muti bigirirwa hehe? Bigirirwa ubu muri za service de renseignement, no kuvuga hamwe iperereza niho bakunda kujana abantu. Turaza abantu benshi bamye bavuga ibyo babonyeyo, amagorwa bagoreweyo, duhereye ku vyanditswe kuri vice president Alphonse Marie Kadege mu mwaka wa 2015 abantu bafashwe bakicwa babanje kuborezwa igufa, n'abandi bamugajwe. Rero ni iperereza ribikora, sivyo imbeshere. Mutinare bigirwa n'abande, n'abantu nyene usanga barabikora no mw'ishamba, aribo batuma uyu munsi baramaze kuronka uburambe muri ivyo bintu. Inyishu yova hehe? Inyishu no guhindura iyo mbono nkoko, hakaba imbono runtu